Урокра пухнӑ пӗлӳ пурнӑҫа ҫӑлма май парать. ОБЖ предметне килӗштерекенсем хӑйсен хушшинче чи ӑстисене палӑртрӗҫ. Республикӑра Раҫҫей олимпиадин регионти тапхӑрӗ пырать. Юн юхнӑ чухне пулӑшу парасси, ҫынна ҫӑлав хатӗрӗсем ҫумне ҫирӗплетесси, хӳтӗлев тумтирне тӑхӑнасси, пушар сӳнтересси. Тӗрӗслев 6 тапхӑртан тӑрать. 113 вӗренекен, вӗсем пурте районсемпе хуласенчи олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисем. Кашни тапхӑра парӑнтарма пултарчӗҫ. Анчах кӑтарту пурин те пӗр пек мар. Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче 10-мӗш класра вӗренекен Мария Иванюшкина олимпиадӑна 2-мӗш хут хутшӑнать. ОБЖ вӑл пурне те кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫынне хатӗрлет пысӑк пурнӑҫа кайма. Пӗлмен ситуацинче вӑл пулӑшать пире мӗле мӗн тумалла. Мала тухакансем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Унта ҫӗнтерекенсене вара аслӑ шкула кӗнӗ чухне экзаменран хӑтарӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.